पवित्रता का परम पर्व राखी संदेश सुनाए। Om Shanti. Nou swet zot tou enn bonn fet Raksha Bandhan. Mo la mem tre interesan, signifikasion bien gran. Alor, mo panse vremem Raksha Bandhan, enn mesaz ki mintnan nou bizin sanze. Ki sanzman nou bizin amene dan nou, setadir nou retourn ver nou orizinalite. Se pou sa nou trouve enn ser, li atas avek so frer, parski ena enn relasion tre pir ant le de. Me nou tou, nou tou frer e ser, nou tou enn fami lor later, nou tou pe zwe nou rol. Pirte, setadir nou ena li dan nou regar, dan nou latitid, dan nou relasion, dan nou konportman. Nou pena okenn ipokrizi. Nou ena touzour onete, nou ena touzour lamour, respe pou sakenn. Se sa nou vremem donn enn definision de pirte. La nou trouve ant ser e frer. Ser la touletan li priye pou so frer. E frer la touletan li komet limem pou li vremem protez so ser. E se pou sa nou atas sa rakhi la e nou zwenn sa de difil la, nou atas li for, e enn promes ki nou fer sa zour la, ki touzour nou pou vinn enn protekter pou nou e pou lezot osi. Nou pa pou fer, nou pou touzour fer dibien pou lezot. E anmemtan nou met enn tre zoli ti tilak lor so fron, mem lezot osi met avek nou, setadir ki nou fer nou rapel ki nou, nou pa sa lekor la. Souvan kan nou koze, nou dir mo lekor. Me mwa, kisannla mwa, mwa mo enn am, mo bien pir, mo bien anpe, mo zanfan Let Siprem, mo'nn sorti dan mo demer, mo'nn vinn zwe isi. E kan mo'nn zwe lor stage, a se moman, apre enpe letan, mo'nn gagn bann ti lefe negatif lor nou. Me mintnan, kan nou fer sa promes la, ki nou pou retourn pir ankor, e a se moman, li pou enn gran proteksion pou nou. Dimoman ki nou pans noumem kom enn lam, enn soul, enn rouh, enn atma, otomatikman nou pans nou bann kalite orizinel, nou pans nou kom lanfan Let Siprem. E trwaziem kiksoz ki nou fer, nou partaz ladou. Setadir ki vremem nou bizin amenn sa douser la avan dan noumem. E a se moman nou pou amenn sa douser, sa zanties la dan lezot. Se pou sa nou trouve sa zour la, li enn koutim, nou pou dir vremem ki nou bizin pran ladou, partaz ladou, setadir ki nou ranpli nou avek tou sa bann divinite, avek tou bann valer. Me azordi nou trouve vremem dousman, dousman, nou pe perdi sa bann valer la. Alor, ladou, li remind nou, li rapel nou ki nou lavi bizin vinn koumsa. Me azordi, dan nou sosiete, nou trouve vremem, nou pe perdi sa bann bon kalite la. Nou pe vinn enn tipe plis dan sa lefe negatif la. Me pou sa fet la, normalman, nou apel li enn promes osi. Me ki promes nou fer? Nou dir nou sanzman pou amenn sanzman dan lemond. E kan nou, nou sanze, nou vinn enn model. E dayer, kan nou fer enn gran prodiksion, la osi nou prepar enn esantion, enn sample. Me si noumem nou transform nou lavi, a se moman lezot osi pou gagn boukou inspirasion. Ofin samem partaz ki nou bizin fer, nou trouve, ena enn fet kot nou partaze boukou, pa selman nou partaz nou rakhi, nou atas nou rakhi, nou partaz sweet, me anmemtan nou donn bann ti gift osi, bann ti kado osi. Mo panse kan nou reysi ed enn personn, inspir enn personn par bann valer ki nou, nou'nn inkilke, sertennman sa pou enn tre zoli kado pou sa personn la. Li pou inspire par nou. Alor, si nou inspir boukou li, li partaz sa ek enn lezot, e a se moman, nou tou pe demann enn mond meyer, nou viv bien ant fami. Alor, a se moman, nou pou trouv enn lemond parey. Me li depan nou tou, kan nou pou fer nou Raksha Bandhan, nou fer enn promes avek noumem. Nou gete vremem ki bann move ki nou ena, bann defo ki nou ena, bann mankman ki nou ena, bann negativite ki nou ena, nou fer tou swaha. Kan nou dir swaha, se nou donn tou, parski Die inn vini pou pran tou sa bann move la, parski nou so zanfan. Li parey kouma enn zanfan kan linn sal, so paran ki ed li pou netway li, begn li, koriz li. Me nou osi parey, nou zanfan Lam Siprem. Alor li pirifikater, linn vini pou pirifie nou. Alor nou tou ansam, nou fer tou nou bann sistem, tou nou bann ritiel, me anmemtan nou gete vremem determine pou nou rezet bann negativite ki ena dan nou. Alor kan nou vremem konn so bann signifikasion spiritiel, e a se moman nou pou selebre li tre bien, e nou invit zot tou vinn dan nou sant atraver Lil Moris, vinn atas zot raki, e nou raki inn sorti dan nou mezon mer, zot pou kontan vini, petet nou pou gagn bann signifikasion spiritiel de Raksha Bandhan. Nou dir zot mersi boukou pou zot latansion. Om Shanti.